Shobana inkanyamba emehluleli ngiyakokalanga yehlisa ibululane yazilela imbube yenyuka ikhwebezi behlangana khona iziba kadonda nobheje kwandindinqe phekwengome lakhethelwa zinyoni zezulu wasibamba umntunga wahlephula itshingo sofipho indaba wayenza uzwene zaloko khumalo wazingela emayeni ekhaleni zengome kwathi unakanelo mnakashela ubhedela imnyama nomlomo Umachopha amhlophe ebhekwe nhlamba amasoka umntungu yesaba ukuphuza umthombo wemfolozi ngaze aphephele emthombweni wembilane lapho bokuphuma khona umkhuze insingisi ekhalime phezu kwesikhalo zengonyama umemeza izinga lisola usefelwe izwe lakhe uzamcole egingena omadoda impalampala kamaqombolo ophuma phakathi kwezingeni ephikelele loyi umuntu ongabetha uloyele inketshane madephune egijima yayifica iziba zegwa gcwele shaya zagobhoza ingazi zamadoda umuntu ungayeza abantu ungathi evula ngale umuntu ungudla imfe ezimbili wakhafula laphuma lilodi ikhambi wesabela ukumdlula umlenze kwabulawayo kwathi kwawumlenze wankomo nongekho iy'nkomo zakhe ngoma zabethana-ke phakathi kwenkomo tepoti nobhalule wadilika kumthangala yasinda ngokulambisa ekaFelix John ibulanga ngamashobana iso ilabheka phansi iso ilabheka phezulu imbaba leqhakaze ematsheni phezu kwengoma esabuhamba phansi umuntu undaba unotshitshi kwanotshengulwa ugoba mkhonto othini buhle benyoni usizi luzelwa bangumunyu kwaba kwamashobana mntungwa.